Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Bangladecór mazé asé dé Rohingya thalor mazé muúmikká dhoóñr uggúa dase fozzat óli óit fare. Ekká dase tojuruba hísabe onorár muttún share gorí dé. Óileyó óit fare. Ingrazi hoófan maybe óit fare. Kiyólla duniyar zedún niki añára hál haliyot ókkol dekír, maincór hálot ókkol dekír, hóbor ókkol fúnir, iínor torika loi zodi báfi dó sailé, muúmikká kemor mazé dhoóñr fozzat uggúa óibo, honó Rohingyar torfóttu óibo dé noó. Ibá fozzat goríbo dé Bangladecór torfóttun goríbo dé, Bangladecór fablikor torfóttun goríbo dé. Ibá fozzat hondilla gorí óibo, aññí tuáñráre ekkán normal torika loi buzáiyar. Yíanttú añára hoddin óidde hodún Bangladecór social media network or dase follow gorí dé asé. Ar Bangladecór fablikor boyan ókkol fúni dé asé. Ar yíanttú tokriban 2 mac foijjonto óiye, ziín niki añára Bangladecór fablikor hotár mazé Rohingyar babote hodún knowledge hásil gorí faijjám. Yían dase aññí onorár muttún one buzó dé zuban loiyóre dase yían share goríyum. Alhamdulillah, ar ekkán kúcir hóbor, Saudi Arab mazé zibá niki dase akéri húbba dibou, híba mazé dase Rohingya zubanor mazé yó dase onorá fúni faribá. Yían tamam Rohingyalla buli dase ekkán sobse behétor hóbor ar behétor amol. Allah tabarak wa taala añára Rohingyare dase hár ekkán musibotottún, hár ekkán hamottún dase kamiyab gorouk. Tó ziyán niki tojurubar ekkán hóbor, Bangladecór fablike age Rohingyar babote beci báfa sinta goittó dé asé. Rohingyar hémmotolla muúmikká aitó, Rohingyare modot goríbolla muúmikká aitó, kiyólla honestly dé Rohingya dase mozul koum, Bormar hókumore dase taráre mare dóriyóre duñra diyé, tolla buli Bangladecór mazé asé dé Rohingya, tarái Bangladecór mazé asé dé Bangla koum. Musolman hísabe dase Rohingyare dase respect ókkol goittó, izzot ókkol goittó. Zeto zeto dase kemor mazé Rohingyattún some ókkol guzori zargói, héto héto Bangladecór fablikor action ó dase bodoli zargói, ar sorkaror action ó bodoli zargói dé asé. Onorá hoi faro Abu Ammare dóri baade Bangladecór mazé bout kessú bodolab óiye dé asé kemor bútore. Mogor Abu Ammare dóijje ar oinno partire dase no dóre, yíanor sombondiyo dase hákikot añára onoráre dase zanailam dé asé, buzón no buzón, buzí faron, buzí no faron, yían dase onorár zimma, añára honó yíanor mazé responsibility loi no fariyum. Tó ziyán niki ekkán hoijja óibar ekkán muúmikká asé, yían óibore educationor babote, elomor babote. Bangladecór mazé zenún niki dase NGO ókkol Rohingyare modot goré, tará beggúne miliyóre dase Rohingyaye dase muúmikká future-ore banai fare fán, decór elomore dase fori fare fán, ziín niki fuain ókkol dhoóñr, tará dase decór elomore hásil gorí fare fán, decór mazé wapes zaile abar taráttu dase cúruttu lóti dase uçá no fore fán. Bangladecór mazé asé dé NGO ókkole dase program goríyóre ére beci beci ókkol dase Rohingya iskul ókkol dase gorí diyé dé asé, onorá yó hoi faro. Toi Rohingya iskulor mazé ei añárar koumore fonná forabó dé ki? Bormís edde English. Te Bangalaye honó zibonor mazé honó dase añárar Bormís honó forai faribó né? No faribó. Ar zibá niki uggúa dase iskulor uggúa dase head táke, yáni headmaster buli hoó. Ibá sobse zoruri óilde dase iskulore maintain ar elomore dase controlor mazé rakón. Iskul foredde fuaindóre dase elomor tahákit ókkol don. Te híba zodi dase oinno language-or manúic ódde óito gile, oinno district-or manúic ódde óito gile, oinno decór manúic ódde óito gile, híbaye honó somoi dase Bormar hákikot hál haliyotore dase cúndor goríyore boyan diyore no faribó, foriyore fúnai no faribó. Kiyólla iskulor, kemor iskulor mazé yían beca beci important dé ken, Bormar mazé hár ekkán politics-or babote ziín niki ekón ór, iínore dase koume buzé dé zubanor mazé explain gorón. Ibá óilde dase kemor mazé asé dé iskulor ókkolor kaháni. Kiyólla Bormar mazé activity ókkolor dé iínor sombonde kemor mazé asé dé gura fuain ókkol iskul foredde iínottún zani faronnán sobse boro zoruri. Hétolla ziín niki NGO ókkol asé, tará dase decide goredde, ziín niki iskulor mazé añára dase Bangala mastor ókkol dilam, Bangladecítta mastor ókkol tiya goráilam, headmastor ókkol banailam, Iínore de asé remove goríyore, iínore de asé neelai féliyore, headmaster odda de asé añára Rohingyar torfóttun banaibálla buli sair. Yián ekkán behétor point, ar sobse nizor koumolla ekkán de asé behétor ekkán torika. Kiyólla headmaster hoóde íba eskulor uggúa head, híbattún sobse zoruri de ken híbattún ze decór fuain hé decór babote knowledge tákon nan, dec yíanor babote fonná foron nan. Yá zodi Bangala zodi headmaster óile, híba ehóno de asé Bormar babote explain ó gorí no zanibo, hoi no faribo. Hétolla NGO zibá niki de asé decide goijjé ehón. Híbar mazé hoódde añára zedún niki Bangala headmaster ókkol asé, beggúnore de asé Rohingya eskulottú neelai féliyore, híinor zagar mazé de asé añára Rohingya fuain ókkol de asé, education fuain ókkol de asé, añára híinor zagar mazé tíya gorábolla buli sair. Toi yián Bangladecór publicottún de ar Bangladecór hókumotottún nafosón. Eçé arekkán point. Zeén niki kemor mazé de asé NGO ókkole mastor ókkolor tolot der, Bangladecór mastor ókkolor tolot der, añárar zankari motabek ekzonore de asé 20,000 thiañ Bangla thiañ de asé mace tarár tolot diya foré. Tará fonná yó no fora, ete aibó 1 gónta 2 gónta gorí aré zaibógoi. Te añára Rohingya niki ziín niki de asé behétor elómdar fuain ókkol mehénnot goríyore fuaindóre elóm forar. Toi taráre 10,000, 7,000, 5,000 héndilla tolot dite. Mogor hákiki tolot zibá niki de asé Bangla headmasterore der tolob íba añára Rohingyare diya foittó de. Insaniyot or duniyabi rule or kaida kanun motabek. Te Bangladece ziyán niki giya, zedún niki de organization ókkol asé, kemor mazé, hítara ziyóttor mazé yiánore de asé highlight goríbolla buli kucíc goijjé. Te Bangladecór hókumotor torfóttun zani faijjé. Te yá de asé zedún niki Bangladecór mazé, Bangladecór manúic ókkol kemor mazé fonná foradde asé, hítara yiánor sombonde horotal ókkol goríbo. Hámaka 100% horotal ókkol goríbo. Te horotal goríbo de uán añára decór mazé añára be fonná foraiyum de, eçé Rohingya honó fonná forai no faribó. Mogor to yián hotá tará hoódde yián sóiyi, mogor kemor bútore Rohingyattu fonná fora foredde Banglattú no. Rohingyattún zoruri de Bormar fonná foribólla buli, Bangla fonná foribólla buli no. Ehón kemor mazé gura gura fuain ókkol añára Rohingya hotá baade Bormis hotá de asé, Thainai gana de asé, Libon gana de asé, fora felaiyé de asé. Kiyólla Bangladecór abuháwa bazé de yíanolla buli, Bangladecór solafira loi solodde yíanolla buli. E muúmikká zodi endilla solat tákile Rohingyattu ar Bormar zaa no foribó, duror mazé de Bangladecór mazé gór bari loi de asé boi tái faribó. Te zenan niki NGO ókkole de asé faisala goijjé, yián ekkán behétor faisala, mogor Bangladecór hókumotottún yián buzí faron sa. Bangladecór kemor mazé de asé, yiánor bútore honó uggúa Bangla mastor toón nan honó zoruri yó no, ar wajib ó no. Social mediar mazé ehón niki Bangladecór public ziín niki boyannama ókkol Rohingyar babote der, añára bout kessú de asé copy gorí onoráre TikTokor mazé dahái de asé, Facebookor mazé dahái de asé. Hédin uggúa maiyafuaye hotá hoódde, mani Rohingya muúntu ar 4-5 bosór baade óito fare, añárar decóre de asé Folostinor dóre banai felibó. Yián ekkán bicí hóraf mesal. Yar age hotá yián Indonesiar hodún de asé publice hoiyé de asé, Rohingyare zodi añárar Indonesiar mazé zaga didde óito gile, Rohingyaye de asé añárar decóre de asé hoódde Folostinor dóre banai felibó. Israelore zaga diye fán uban hoiyé de. Te Bangladecór publice de asé hotá ehón yián hoór, mani Rohingya bicí somoi zodi añár decór mazé tákde óito gile, te añár decóre de asé Folostin banai felibó, iín Rohingya iín de asé Israel koumor dóil, héen hoibólla buli saádde Bangla koum yián. Hétolla buli, duniyar mazé asé de Rohingya neta ókkol, leader ókkol, politician ókkol, onoráttu social media makar mazé yián bicí zoruri rakón sa. Zeéne fare híni Rohingyare zoldittú zoldi Bormar hókumot loi hotá hoi, duniyar loi hotá hoiyóre nizor decór mazé wafes doonnan yián ekkán behétor amol bonibó. Ar kemor mazé asé de Rohingya bái beradar ókkol, onoráttu demakor mazé yián laká foribó de ken, añára Bormar, Bangladecór no. Añáralla sobse foila zoruri óilde de asé Bormis elóm, Bangla elóm no. 3 lombor mazé aiyé de añáráttu de ki? English. English honó añárar honó decór zuban ó no, íba de asé Ingirasor zuban. English ore de asé knowledge no banaiyó. English language knowledge no, nizor zuban, nizor decór elómore ekka kiyal goriba. Allah tabarak wa taala onora beggúnore de asé incállah taala kamiyab zorur.